Herkese merhabalar. Ben Ayşe Yılmaz. Belçika'ya Göç YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Burada 1,5 senemi doldurmak üzereyim. Ekim'deyiz, evet. Tam 1,5 sene olacak. Nisan'da gelmiştim. Dil serüvenimin nasıl devam ettiğini soranlar oluyor. Bir de bir takım paylaşımlar yaptım Instagram'da. CVO'dan vazgeçmek üzereyim gibisinden. Sonra bana çok soru geldi işte. Neden, niçin, hayırdır sen? Ben şimdi genel anlamda buradaki dil öğrenme zorluklarından, problemlerinden bahsetmeye çalışacağım bu videomda. Nisan'da geldim, Eylül'de ilk kurumu aldım. Eylül'den Haziran'a kadar 4 kuru tamamladım geçen sene. Bu sene de 5. kurdan devam ediyorum. Nerede? CVO'da. Burada en genel hatlarıyla üniversite dil kursları var. Devletin desteklediği CVO'lar var. İşte belediye kursu gibi düşünebilirsiniz. Bir de en alt seviye okuma yazma bilmeyen ya da işte Ruslar yani Latin daha doğrusu alfabesi kullanmayan Ruslar, Araplar gibi ya da işte okuma yazma bilmeyenler, dediğim gibi Latin alfabesine hakim olmayanlar için çok yavaş giden bir kurs var. O da LIHO. Yani en genel hatlarıyla kurslar 3'e ayrılıyor. En maliyetsizler LIHO da zaten devletin CVO'lar işte. Yani devletin destek olduğu kurslar. Ama bunlar da 1 Eylül 2023 itibariyle bir işiniz varsa ücretli hale geldi. Kur başına 180 euro sanırım. Bir de kitap parası. O da aslında eskisi gibi mantıklı olmuyor çalışıyorsanız. Mesela ben part time çalışıyorum. 1000 euro gibi bir ücret alıyorum aylık. Dil kursuna ver, çalıştığın için eşinden daha çok para kesilsin derken o zaman çalışmamak daha mantıklı oluyor. Böyle işte sosyal devletin bazı tuhaf yanları var. Neyse ben CVO'ya devam ediyorum. 1 Eylül 2023'ten önce de entegrasyon Inburgering ofisiyle bir anlaşma yaptığımız için bildiğim kadarıyla 6 kur ücretsiz. Yani bildiğim kadarı 8 kur mu 6 kur mu bilmediğim konu o. Şu ana kadar ücretsiz gidiyorum. Sadece kitap parası ödüyorum. Geçen sene her kurdan sonra yani 4 tane toplam dil videom var bu kanalda. Her kurdan sonra bulunduğum yeri, neler yaptığımızı falan anlatmıştım. İşte HÖT CVO'ya gittim ilk. Sonra KİSP'e gittim. Şu anda da KİSP'e devam ediyorum. Yani neden bunları tercih ettim? Bana yakın bunlar vardı. Yani daha da yakın, zaten belli bir kura kadar size en yakına gitmek mantıklı. Ama birçok CVO'larda 6 kurdan sonrası açılmıyor. 6. kurdan sonrası. Daha merkezi yerlere, daha büyük şehirlere gitmeniz gerekiyor. Yine CVO'larda online aldığınız dersler de çok değişiyor. Yani bazıları işte online diyor ama çok fazla size görev düşüyor. Yani haftada bir gün 2 saat 3 saat size bir şeyler anlatılıyor. Hep ödev veriliyor. Siz kendi kendinize çalışıyorsunuz. Onlar size bir koçluk yapıyor gibi düşünülebilir. Ben yüz yüze eğitim alıyorum. Şimdi biz neden Felemenkçe öğrenmekte zorlanıyoruz? Aslında bundan bahsedeceğim. Özellikle Belçika'da. Ben Hollanda'da bulunmadım. Yani gezmek için gittim de kalıcı niyetlerle. Ve oradaki eğitim sistemini bilmiyorum. Yabancılar için olan düzeneyi. Ancak Hollanda'da yaşayıp sonradan buraya gelen ya da burada yaşayıp sonradan Hollanda'ya gidenlerin söylediği Hollanda tarafında Felemenkçe, gerçi orası işte Felemenkçe olmuyor. Felemenkçe Lehçe, onlar Hollandaca öğreniyor. Taalkoçlar, yani işte size birini veriyorlar. Onlar size koçluk yapıyor ve çok pratiğe yönelik eğitim var ve işte dil koçları var herkese atanan. Belçika'da genel anlamda şöyle bir sorun var. Bu biz Türklere özel değil, yani bütün yabancılar aynı şeyi söylüyor. Bu ülkenin resmi dili Hollandaca ama bizim sokakta konuşulan ve maruz kaldığımız dil Felemenkçe, yani Lehçe. Okulda öğrendiğimizle sokakta duyduğumuz çok farklı. Kendimiz konuşurken, kendimizi ifade ederken onlar bizi anlıyor da bizim onları anlamamız biraz güçleşiyor. Çünkü ben konuşunca o iyi konuşuyorsun diyorlar. Sonra onlar konuşmaya başladığında, sokaktan bahsediyorum, ben anlamıyorum. Diyorum ki ama bu kelime o diyor beach dialect. Yani biraz diyalekt kullandım ben. Yani bu
Bunun sonu hiç gelmiyor. Bu da bizi gücendiriyor. Diyoruz ki o kadar okula gidiyoruz, o kadar şey öğreniyoruz. Çünkü öğretmenler de hep söylüyor. Biz size Mooi Nederlands öğretiyoruz. Yani olması gerektiği gibi güzel, kurallı, güzel konuşulan bir Nederland. Ama sokakta gittiğimiz zaman o Mooi Nederlands'tan eser yok. Ne oluyor? Okula gidiyorum. Akademisyen olmayacağıma göre bu Mooi Nederlands benim ne işime yarayacak? Ya da ben sokaktaki dili ne zaman öğreneceğim? Bunun için yine büyük şehirlerde Praattafel denilen aktiviteler var. İlk Do Me diye bir site var. Orada da yine konuşma üzerine, o da Babbel'ın club'lar var. İşte onlara dahil olunabiliyor. Ama yine benim gibi küçük kasabalar için bu tarz imkanlar da yok. Sokağa çıkıp konuşun deniliyor. Şimdi pazara git, çarşıya git. Zaten hani bunun fiyatı ne kadar? Ne bileyim işte bu ne güzel, bu çok kötü, hava çok güzel, hava çok kötü. Bunları zaten konuşuyorsunuz. Zaten önemli olan onun ötesine gidebilmek. Onun ötesine gidebilmek için de birine ihtiyacınız var. İşte o Tal Koç denilen size günlük, belki hadi günlük iddialı ama haftada birkaç saatini ayıracak birine ihtiyacınız var. Bazı yine büyük belediyelerde nadiren de olsa böyle şeyler oluyor ama yine bu çevrede asla yok. Diyeceğim o ki yaka silkme moduna da bir seneyi devirdikten sonra giriyorsunuz. Ben bir senedir kursa gidiyorum. Hani daha iyi anlamam gerekmiyor mu? Daha iyi konuşmam gerekmiyor mu? Konuşmak da tabii öyle çok kolay değil. Bu noktada daha yetkin insanlardan, daha deneyimli insanlardan dinlediğim biraz sabır ve devam, süreklilik. Yani devam et, sen bir şey öğrenmediğini düşüneceksin ama mutlaka öğreneceksin ve işte maruz kalmak. İşte daha çok film izlemek, müzik dinlemek, radyo dinlemek yani o sese. Biz çünkü çabuk pes ediyoruz. Ben öyleyim en azından. Radyoyu açıyorum mesela. Evet, bazı temel kelimeleri tabii ki anlıyorum ama ben orada bir varsayım, bunu söyledi, demek ki bunun hakkında konuşuyor. Ana temayı anlıyorum ama öyle detaylara nerede giremiyorum yani henüz. Genelde de 2 seneyi devirmeden pek anlayanlar, konuşanlar yok açıkçası. Ben şu an mesela kursta işte 5. nivodayım, kurdayım. Ama bizim sınıf, ben 1,5 senedir buradayım ama bizim sınıfta işte 8 senedir burada olan da var. 1 senedir burada olan da var. Mesela ben Nisan'da geldim ama Eylül'de başladım. O hemen gelmiş, Eylül'de başlamış. 1 senedir burada. Ama 10 senedir burada olan da var. İşte ne bileyim, çocuk doğurmuş, çalışmak zorunda kalmıştır, dil kursuna gelememiş. O yüzden dil kurslarında insanların işte bir yıldır burada ne güzel konuşuyor, 15 senedir burada hiç konuşamıyor gibi durumlar olabiliyor. Bu da insanı böyle kıyasa götürebiliyor. Ya işte o çok güzel konuşuyor, o çok güzel yazıyor, ben niye yapamıyorum? Ama herkesin hayat koşulları da farklı. Bazıları daha imkan buluyor. Mesela işte çocuğu yok, çalışmıyor, evde gidiyor çalışıyor. Ama bazıları çok yoğun, çalışmak zorunda, oraya sadece o kısıtlı vakit ayırıyor gibi. O yüzden işte dediğim gibi daha deneyimler diyor ki çok kendinizi sıkmayın. Yapamıyorum diye vazgeçmeyin. Mümkün olduğunca maruz kalın. İşte dinleyin ve korkmayın konuşmaktan. Bakalım benim serüven nasıl olacak ama en temelde Belçika'nın böyle bir sorunu var maalesef. Yani evet, işte kurslara gitmeyen, kendi geliştirmek istemeyenler de elbette var ama bir Hollanda gibi bu konuda kendi geliştirmemiş. Pratikte bizlere ön ayak olacak bir programları, bir şeyleri yok. Aktiviteleri yok. Var ama az ve bazı yerlerde. Teoriyi de güzel anlatıyorlar ama teori sokakta yok. Yani bizim öğrendiğimiz kuralları sokaktakiler bilmiyor. Bunları da bütün öğretmenler sürekli vurguluyor. Üniversite kursuna gitmek istiyor muyum? Bazen işte gel gittiğim bu konuda. Şöyle, üniversite kurslarına giden herkes aynı şeyi söylüyor. Hiçbir işin olmadan 8-5 buna vakit ayırman gerekiyor. Ödevler veriliyor. Hafta sonu sunumlar hazırlaman gerekiyor. Yani böyle bir hanımefendi var konuştuğum. O diyor ki ben kampa giriyorum, 2 ay benden kimse hayata dair bir eylem beklemesin, yaşadığıma dair. Ses yok, sessize alıyorum diye hayatımı. Şimdi öyle bir konsantrasyon için de epey vakit lazım. Şu an öyle bir vaktim yok. Üniversite kurslarına benim yüz yüze gitme şansım yok. Onlar genelde işte Leuven var, Gent var, Antwerpen var. Üniversite kursları buralarda.
Belki dedim Ugent'in Kortrek'te bir oluşumu vardır. Mail attım. O da yok. Kortrek bana hani gidebilitesi olan, oluru olan bir mesafede. Ama maalesef onların da Kortrek'te bir yüz yüze oluşumu yokmuş. Yani özet, online almak zorundayım. İşte çok vakit ayırmak zorundayım. Parasal da pahalı. Yani bir kur 1,5 ay genelde. Ve hani 700'e varan bir ücreti var. İşte diyorlar ki yine bir VDAB'ye gidip işsiz olduğuna dair evrak alırsan indirim olur, şöyle olur, ama ben çalışıyorum yine part time de olsa, o da bir şey ifade. Ben çalışmamak dediğim gibi daha avantajlı olabiliyor bu durumlarda. Ama bu sene galiba öyle bir vaktim, öyle bir enerjim yok. Ben de kendi açımdan gittiği yere kadar götüreyim. Bir ara çünkü bir panik oldum sene başında. Böyle bir hiçbir şey olmuyor, dışarı çıkıyorum hala yani konuşamıyorum, ne olacak böyle, anlamıyorum kimsenin ne dediğini, ama yok ya, yalnız değilim, bana has değil. O yüzden vazgeçmeyin, ama gelir gelmez vaktiniz varsa, yaşınız da gençse üniversite kurslarına kaydolun. CVO'larla vakit kaybetmeyin. Bana bunu söyleyen çok oldu ama benim geçen sene de öyle bir, ne maddi ne manevi öyle bir gücüm yoktu. Gelir gelmez üniversite kursuna kaydolmak ve o kampa baştan girmek, işi sıkı tutmak işleri hızlandırıyor. Hani idealistseniz, özellikle kendi mesleğinizi icra etmek istiyorsanız, burada uzun yıllar yaşamayı düşünüyorsanız CVO'larla evet vakit kaybetmeye gerek yok. Bunu 1,5 sene sonra ben de söylüyorum. Ama benim kendi koşullarıma CVO daha uygun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz gidiyor musunuz kurslara? Beni Belçika'dan izleyenler varsa hangilerini önerirsiniz? Nasıl taktikler izliyorsunuz? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yorumlar benim videolarımın ön plana çıkmasına da sebep oluyor. Böyle bir katkıda sunmuş oluyorsunuz bana. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.